Matasere ni Suva City Council, Kosabau Yagali. Ena veiliutaki nei Neita Marika Navakatoga. Da vakavinavinaka na nodra veisosomitaki tiko vei Serupepeli Veremalumu, na tacidra. Era tiko tale ga i loma na luvedra, da sa vakavinavinaka. Sa salavata na vakanuinui vinaka Neita, gauna bolebole dredre o lako curuma tiko. Nuitaki tiko na veivuke ni Kalou, na Yalo Tabu, na solia tiko na vakacegu na loma ni vuvale, tavoya tiko na wainimata ena gauna bibi. Ni gauna ni loma bibi kei na kena uku tiko na oloolo ni rarawa ena loma ni vuvale. Dua tale mada na noda vakasausau levu ki na matasere ni Suva City Council. Da vakavinavinakataka, vinaka vakalevu Jerry Volavola kei na nomuni vakailesilesi ena nomudou digitaka na mai lagasere ena Bose ko Viti ena yabaki oqo. Na solisoli era mai tauca na matasere na Suva City Council e 970 na dola. Vinaka vakalevu.